cingx duqv taux naaiv. Gengh camv hnyangx maiv duqv buangh dorngx, gengh longx hnyouv. Yie zuqc daaih buangh ih hnoi. Mienh yie zuqc daaih buangh jiex hnyangx. Maiv dungx nzauh hmuangx haaix nyungc kuonx hnyouv. Mienh camv gaux yie zungv dongh hnyouv, gengh dongh hnyouv. Daaih nziaauc siang-hnyangx ih hnoi, siang-hnyangx yie hnyangx maaih nzunc. Buatc mienh gengh camv, ziex bung daaih nzoih. Nziaauc doic, ziex bung daaih nzoih. Siang-hnyangx hnoi yie zungv daaih nzoih, daaih nziaauc baaux nzung. Jiex liuz siang-hnyangx dauh dauh baengh orn, zorc nyaanh duqv nyaanh, zorc jiem duqv jiem. Yiem ih hnoi dauh dauh njien-youh, gengh njien-youh, bun mbuo mienh dauh dauh baengh orn. Mbuo mienh nyei jauv maiv dungx la'kuqv, dongh corc 1970 hnyangx, mbuo norm mingh gen, mbuo lomh nzoih yietc zungv zaux mbenc, biaux jiex ndaaih doz doz naanc naanc, doz naanc gauh maiv ninh hnyangx taux, aengx biaux mingh taux ziex norm buoz jaax. Thank you all. Thank you all. Thank you, thank you. Yie nyei die maa, ninh mbuo maiv diex nyei nyouh, dongh sin gungx heuc, heuc yie maiv dungx hnamv meih. Meih taux baav deix, meih ei zuqc meih mingh gong, buatc liuz mun nyei oc, zuqc mienh zuqc doz maiv dungx hnamv doic. Baamh weic zeiv mbuo daaih se maengc maaih fih hnangv, maiv duqv caux juangc, juangc biauv juangc jauv caux meih. Hnyouv ndongc haaix eix, caux meih yiem mbuo biauv nqaang, laaix zuqc mienh mbuo ganh maiv haih bun yie mingh nziex doz naaic. Yie nyei die maa zaux heix longx jienv meih kouv, ninh mbuo cingx zoux, zoux jiex ndaangc deix mingh. Meih taux ceix zuonx heuc meih nzuonx liuz zuqc meih bingx. Yie ganh yaac hnamv maiv cingx, bingx mangc mingh mingh bun mingh gunv gorngv. Mbuo ih dauh lorz buatc doic zoux ih muonz, zoux jienv nauv, zoux jienv nqox, oix zuqc hnamv doic. Mbuo ganh hnoi yaac maaih zeiz yaac haaix dauh hoic mbuo. Lungh dienx zingh mbuo ganh buangh daaih. Mbuo ih dauh juangc dorngx Puix diex maa maiv bun hnyouv siev, ih dauh qiex jiez maiv dungx lamh biauv. Mbuo ih dauh juangc dorngx nyiemv zoux ih hmuangv. Buangh deic-bung mienh ziangh horngh maiv zuqc zuotc nyungc. Ninh mbuo yaac oix buatc mbuo ziangh horngh dorngx jaax. Nqa'haav hingv hnoi oix zuqc jangx longx. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Mingh liangx zoux gong wuov naaic, yiem jauv yiem baac dorh longx gu'nguaaz zuqc mangc longx. Yie ganh laengz mingh zoux gong, bieqc daaih uix meih mbuo. Meih duqv haiz yie naaiv diuh nzung liuz, oix tov bun meih duqv hiuv, yie se yiem naaiv zuov meih. Mbuo longc daaih lauh, fu'jueiv yaac maaih camv dauh. Ih hnoi meih guangc jienv biauv, zuov hnoi jiex hnoi meih maiv dorh nqaang. Fu'jueiv hnoi-hnoi nyiemv lorz aa maa, meih zuqc korv-lienh deix niaa, cingx daaih ndongc naaiv nyei nzauh. Hnamv meih ndongc naaiv, meih yaac maiv haih nzuonx daaih. Yie se hnamv meih camv haic, yiem nzuonx meih maiv cingx zuqc bun nqoi. Laengz zingh oc, laengz zingh biangh, laengz zingh gu'nyuoz, thank you. Daaih zien nyei, maiv zeiz ih hnoi gox waaic. Loz-hnoi mbuo duqv hiuv daaih, zoux nyungc nduov yie sieqv hnyangx, fu'jueiv njorqc njorqc, guangc bun yie gaanv dorh hnangv. Biaux mingh maiv oix daauh nqaang, maiv oix daaih mangc, oix zuqc jangx deix. Yiem taux loz-hnoi mbuo hnamv ndongc haaix, ih hnoi maiv haih hnangv naaic, cingx daaih ndongc naaiv nyei nzauh. Hnamv meih ndongc naaiv, meih yaac maiv haih nzuonx daaih. Yie se hnamv meih camv haic, yiem yunh maiv maaih cingx zuqc bun nqoi. Laengz zingh bun biangh oc, bun nyaanh haic, laengz zingh oc. Ih hnoi yie ziouc wuonv zanc qangx zaeqv jauv daaih baaux zungh bun mbuo mienh muoz-doic muangx gaax oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx nyei hnoi, laengz zingh Saangx zoux mbuo i hmuangx caux jienv muoz-doic zien zeiz maaih deix ndaauh ndie-zingh ganh haih duqv bun gauh ganh. Gengh se mienh muoz-doic dauh dauh la'hiuv nyei oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx nyei. Mienh muoz-doic gapv jienv hnyouv, dongh mbuo mbuo yietc zungv, dongh maaih hnyouv gapv hnyouv tengx wuov deix wuov, laengz zingh meih mbuo yiem go nyei. Zinh ndaangc wuov gauv mbuo haiz nyei, yie gorngv yietc joux hnangv. Yie gorngv mbuo zipc mbuo dongh se heix douc nyei jauv, mbuo maiv haih guangc. Yietc liuz zuqc maaih nyei. Tov mbuo mienh muoz hnyouv yiem naaiv mingh jorm jienv caux jienv mbuo tengx jienv mbuo zaangc nzipc mbuo dongh zeiv heix douh jauv, nzipc mbuo zuqc zong orv. Mv zeiz gorngv mingh baaix nor Tin-Hungh korv orv. Maaih norm dorngx daaih bun zeiv-fun zeiv-faqv nqa'haav hingv ninh haih duqv nzipc jienv mingh. Liuz, mv zeiz nor mbuo nzaanx deix nzaanx deix nor ninh daaih nzengc jienv nzengc jienv mingh aqv. Da'yietv, Da'yietv yie laengz zingh meih mbuo dongh wuov daaih nziouv lungh ndorm hnoi mbuo bueix naaiv yiem wuov deix daaih zoux nyanc zoux hopv. Liuz laengz zingh oc mbuo deix dorc, mbuo deix nziex, mbuo deix nyaam, mbuo deix gorx ziex dauh aengx mv dimv jiex, aengx dongh wuov mbuo nqa'haav daaih deix aengx ceng jienv zoux, zoux nyanc. Mbuo ganh mbaac mbaac deix mbuo dauh laengz zingh mbuo ganh caux jienv oc. Mv norm dorngx naaiv mbuo oix zoux daaih yie oix bun ninh hnyangx-hnyangx zoux, maaih hnyangx-hnyangx maaih yietc hnyangx baav maaih i nzunc fai buo nzunc at least hnangv janx gorngv nor. Mbuo zoux daaih hiuv duqv gorngv mbuo muoz-doic fai muoz-muoz, mienh muoz cien-ceqv daaih naaiv jorm jienv zoux bun ninh dorh jienv mbuo fu'jueiv guaav fun guaav faatv daaih caux jienv nyiemc mienh nyiemc muoz nyiemc cien nyiemc ceqv. Cen oc, cen aac. Zien zeiv liouh faam maah, zeiv maaih gouv oc. Ninh juangc fuix loz zien ndapv sienx oc. Ninh ziouc ninh jiex liuz sienx ninh taux oc. Fingx-sou daaih loz nzie manc nzaaih oc. Cing cen oc, cen aac. Sienx ninh taux daaih, daaih hengx wangc oc. Buangh korv kaux loz zeiz se njiec oc. Youh Naamh nyienz maaih fingx, nyouv maaih sokv oc. Daaih jaa njien-hei jiex sienx oc. Ninh Cen oc, cen aac. Se jiem Iu-Mienh aac, njiec dongh nyei zoih lorqc, zoih juangc lorqc, zorngx nyienz jiex fuix lorqc. Ninh Iu-Mienh maiv sienx ninh aac, meih gaengh nyei taux lorqc, zorngx nyienz sienx fuix lorqc, taux nzoih oc. Daaih cen oc, cen aac. Jiem nyienz aac, zuangx cien aac, nzoih dongh ei lorqc, yuoqc lorqc nzoih, zeiv mueiz lorqc, zipv sienx oc. Ninh nyienz nyanc maiv duqv zipv aac, sienx ninh fuqv lorqc, sienx aac fingx sienx sokv lorqc, zipv nziex oc. Sienx cen oc, cen aac. Yangh waac mbuo hlaaix mienh aac, haengh hlaaix mienh louc lorqc, juangc gorx zeiv tin louc fingx aac, deic song lorqc. Yietc zungv daaih nyei mienh liuz aengx caux mbuo nyei siang-hnyangx yaac fatv haic aqv. Dauh dauh maaih fing maaih sokv. Jiex liuz mbuo nyei siang-hnyangx lomh nzoih yietc zungv longx kuh yiem kuh nyanc, dongh hnyouv jiex ndaangc mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc, mv duqv hnangv nyungc nquaix liuz duqv baengh orn nyei. sienx fiev yaangh. Houh saeng gunv lomh nzoih, mbuo gunv gapv doic jiex nyaanh. Yietc zungv yiem yangh, yie guangc guangc hnyangx. Thank you. Gorngv maaih hnyouv wuov zuov lauh deix, corc maaih jiex ninh se geh gorngv mbuo jiex muonz. Maaih hnyouv cingx mbuo maaih zeiz gorngv nduov jiex muonz. Haih oix cingx gorngv maiv zorngc cingx maiv guon, oix gaengh zuov diex muonz mbuo mangc daaih aengx buangh. Thank you. Jangx laangc sie la'seiv yiem nyei hlo, yaac maaih gaengh longc gox, yiem gox nyei dorngx. Juangc laangc kouv saeng, haaix dauh yaac benx baengc, yie maiv orn. Zuqc mingh la'morz ziux dangh mbatc ziux gorn, yietc baengc daaih maiv norm, ziux dangh norm maiv zuqc juangc laangc. Thank you, thank you. Gorngv laengz ziex dongh mbuo youh en zingh, jiex liuz sienx ninh bun ninh baengh orn, zornc zinh yaac duqv, sai maaih haaix yaac hingh. Tov fingx daaih ziux yietc zuangx iux bun, lunc nyienh loz nyienh dauh dauh maaih fingx, zietc fingx ziux zinh, guaan nzuonx baac dauh ziux hoc. Loz nyienh guaan nzuonx zanc nyuonh jaax zaangc, ndongc tin taux loz ndongc deix dangh saeng, dangh saeng daaih maengx, deix hnaangx gorngv suiv dangh liouh. Youh daaih diuc jiex sienx ninh sienx zuiz, loz-lui jaiv nqoi lomh nzoih zuqc siang. Ih hnyangx jiex liuz, jiex hnyangx mbuo aengx buangh doic. Youh daaih diuc jiex sienx ninh sienx zuiz, kouv zuangx cien mienh muoz gorx-youz, baaux cunx fungx daaih, lomh nzoih yietc zungv baengh orn. Laengz zingh camv oc, mbuo yietc zungv. Mbuo maiv maaih hungh, Iu-Mienh yietc zungv zuqc zoux liangx ndeic. Mbuo longc ndorm mbuo jiex sin daaih, zuqc nziouv bou biouv jienv hnangv mingh, longc ndorm maiv jangx. Zuqc mingh yiem haaix dauh? Douc meih mbuox yie, meih yiem haaix dauh? Yie yaac gengh oix mingh taux meih nziaaux. Zuov yie gengh haih duqv taux meih nziaaux, haih duqv mbuo tong aa die aa maa, yie hnoi maaih lauh mbuo zoux cing-jaa. Meih nyei die maa se bun nyei fai? Oix naaic dangx nyaah meih nyei fin-saeng. Douc meih zuqc laengz daaih tengx zoux auv, meih nyei die maa. Mbuo duqv ceix zaux sieqv ga'ndau gorngv, jiex cuotv feix wuov norm, yaac mbuo gorngv nyorx ndau gux, gorngv yaac duqv ningv ziex luv diex diex, dauh mbuo borqv nie nzongc njiec qaqv jiex. Yaac diex gux muoz gorngv, za'gengh muoz morc ndaaih jiex. Yuoqc sai gorqv duqv songx hliv. Yie buatc dauh gorngv hlo lauh, yie buatc dauh gorngv hlo lauh, haaix zuqc mv baav hnyouv jienv nyangv caav, buonv congx la'buatc ninh hnyaav hnyaav, buonv congx la'buatc ninh hnyaav hnyaav, ndortv jienv njiec hnyaav, ndortv njiec wuov jauv, gengh a'hneiv gauh la'duqv mbopv ninh hnyaav, gengh a'hneiv gauh la'duqv mbopv ninh hnyaav. Yie jiex taux yie horngz la'buatc dauh jaiv